Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Salimo yathu ya lero muli mawu amene ine ndikakhala phee ndikumalingalira za moyo wanga, ndikumalingalira za kumene ndachoka, pamene ndili ndi kumene ndikulowera. Monganso inu muzilingalira za kumene muli, pamene mwayima ndi kumene muzilowera. Ndithudi itithandiza kupemphera. Akuti kodi munthu nchiyani kuti muzimkumbukira? Mwana wa munthu nchiyani kuti muzimsamala? Ndiyetu mudamlenga mocheperako pang'ono kwa Mulungu, ndipo mudampatsa ulamuliro wa ntchito ya manja anu. Beautiful abale, munthu nchiyani kuti Mulungu azimsamala? Tikumbukiretu kuti we are not the first to be created. Adalenga kaye kumwamba ndi dziko lapansi, adalenga nyanja, adalenga mitsinje, adalenga mapiri, adalenga mitengo, adalenga ziweto, adalenga abakha, adalenga agalu aja adabadwa ife tisanabadwa, adalengedwa ife tisanalengedwe. Final ataona kuti zonse zili mchimake, adatilenga ifeyo for two things. Zimene adazilengazo zitisamale, koposaposa ifeyo tizisamale zimene zikutisamala ifezo. Munthu nchiyani Ambuye kuti muzimsamala? Tsoka ilo munthu sakusamala zimene Mulungu adazika pakati pake, koma tikuyembekeza kuti zinthuzo zitisamale. Ayi. Ndi kulandireni abale ndi alongo. Lerotu ndi pa 14 January chaka cha 2024. Bondi lachiwiri la Mulungu wa oyamba wa pachaka. Mautho oyamba tikupitiriza kalata yomwe ija yolembera Aheberi. Ndipo lero tili mutu wachiwiri ndime ya 5 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Melanie Nkandawire kuchokera kumphakati wa St. Emmanuel, St. Kizito Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo monga ndanenera poyamba ndi Salimo namba 8. Mudampatsa ulamuliro pa ntchito ya manja anu. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Marko Woyera mutu wa 1 ndime ya 21 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu ankalata kwa Aheberi. Abale, tikamanena za dziko limene lili kudza, si angelo amene Mulungu adawapatsa ulamuliro pa dzikolo, koma pena pake wina adanenetsa m'malembo kuti kodi munthu nchiyani kuti muzimkumbukira? Mwana wa munthu nchiyani kuti muzimusamala? Kanthawi pang'ono mudamusandutsa wochepera kwa angelo, mudampatsa ulemerero ndi ulemu wachifumu, ndipo mudampatsa ulamuliro pa zinthu zonse. Tsono ngati Mulungu adapatsa munthu ulamuliro pa zinthu zonse, palibe kanthu kamene sikali mu ulamuliro wake. Komabe mmene zinthu zilili tsopano, sitikuona kuti zonse zakhaladi mu ulamuliro wakewo, koma tikuona kuti Yesu amene pakanthawi pang'ono adasanduka wochepera kwa angelo, adalandira mphotho ya ulemerero ndi ulemu chifukwa adamva zowawa za imfa. Zitatero, chifukwa cha kukoma mtima kwake, Mulungu adafuna kuti afere anthu onse. Paja Mulungu amene ndi mulengi wa zonse ndipo zonse zimalinga kwa Iye, adafuna kufikitsa ana ake ambiri ku ulemerero. Tsono kudamuyenera kuti mwa njira ya zowawa asandutse Yesu mtsogoleri wangwiro wowatsogolera ku chipulumutso, amene amayeretsa anthuwo ndiponso anthu amene amayeretsedwawo. Onse Tate wawo ndi mmodzi. N'chifukwa chake Yesu Khristu sachita manyazi kuwatchula abale ake,
ponena mawu akuti ndidzasimbira abale anga za dzina lanu, ndidzakutamandani pa msonkhano wa anthu anu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu mumthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Onsewo adapita ku Kaperenawo. Tsono litafika tsiku la Sabata, Yesu adalowa m'nyumba ya mapemphero nayamba kuwaphunzitsa. Zophunzitsa zake zidagwira mtima kwambiri, chifukwa ankaphunzitsa moonetsa ulamuliro, kusiyana ndi mmene ankachitira aphunzitsi amalamulo. M'nyumba ya mapempheroyo mudali munthu ogwidwa ndi mzimu woyipitsa. Adayankhula mokuwa mawu kuti, kodi takuputani chiyani, inu Yesu wa ku Nazareti? Kodi mwadzatiwononga? Ndakudziwani, ndinu Woyera uja wa Mulungu. Koma Yesu adazazira mzimu woyipawo adati, khala chete, tuluka mwa munthuyo. Apo mzimu womuyipitsa uja udamugwedeza mwamphamvu munthuyo, ndipo udakuwa koopsa nkutuluka. Anthu onse aja adazizwa kwambiri, mpaka nkumafunsana kuti kodi zimenezi nzotani? Zophunzitsa za mtundu zimenezi, ngakhale mizimu yoyipitsa anthu yomwe akumayilamula ndi mphamvu ndipo ikumumveradi. Mwansanga mbiri yake idawanda ponseponse kudera la ku Galileya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Takudziwani, ndinu Woyera uja wa Israeli, ndinu Woyera uja wa Mulungu. Mzimu woyipa ukumudziwa Ambuye kuti ndi Woyera, Woyera wa Israeli, Woyera wa Malawi, Woyera wa dziko lapansi, Woyera wa mpingo. The question is, inu ndine timamzindikira kuti Mulungu ndi Woyera, timamzindikira kuti Mulungu ndi wamphamvu zonse, timamzindikira kuti Mulungu ndiye mwini zonse. Lero pamene tikukambirana zoti Ambuye Yesu adachiritsa munthu amene ali ndi mzimu womuyipitsa, pali zinthu zingapo zimene timafuna tisinkhesinkhe. Choyambirira tamva kuti ankaphunzitsa pa tsiku la Sabata. Chachiwiri ankaphunzitsa mosonyeza ulamuliro. Chachitatu pali nkhani yonena kuti adatulutsa mzimu woyipa. Chachisanu tamva kuti Ambuye Yesu adaulamula mzimu woyipawo zinthu ziwiri. Choyamba kuti ukhale chete, chachiwiri kuti utuluke. Ndi zinthu zisanu zimenezo Ambuye Yesu akuyankhula kwa inu, akuyankhula kwa ine, china chake choti tisinthe mmoyo mwathu. Poyambirira ndanena kuti Ambuye Yesu ankaphunzitsa tsiku la Sabata. Learn something each day, especially kuyambira kwa Sabata. Amaphunzitsa kwambirimbiri Ambuye Yesu m'miraga m'malimana osiyanasiyana, koma this other day ankaphunzitsa pa tsiku la Sabata m'nyumba ya Mulungu. Enda akasiku wayamba kuti Ambuye aphunzitse tsiku la Sabata m'nyumba ya Mulungu. Zikutiphunzitsa chani? Kuyambirira kwa Sabata kulikonse, let us stop something from the house of the Lord. Inga chepe ndi nyumba ya Mulungu, inga kule ndi nyumba ya Mulungu, inga nyase ndi nyumba ya Mulungu. Nyumba muno ndi mwa Mulungu, mukumbutsa ku paradiso. Nyimbo ija timatero. Psalm 84 imanena kuti, oh Lord, a single day in your house is better than 1,000 elsewhere. Timamvetsa mkati mwa Sabata, sitonse tingakhale ndi mpata, koma tikanena ntchito zambiri, mabizinesi ambiri, malo ambiri ochitirako zinthu amatipatsa rest weekend, kandi Saturday, kandi Sunday. Do we honor the house of the Lord? Do we go to the house of the Lord and tap something? Ambuye Yesu amaphunzitsa tsiku la Sabata kuti anthu zapindulire mmoyo mwawo. The more reason if ansembe tikuyenera kuti tsiku la Sabata tizaphunzitsa anthu china chake, tizatonthoza, tizalimbikitsa, tizapatsa mphamvu yoti Mulungu amawakonda, tizathandiza kuti asinthe mtima, atembenuke mtima, ayambe mwatsopano. Zimenezi tikuyenera tizizichita pa tsiku la Sabata. Chachiwiri tamva kuti amaphunzitsa ndi mphamvu. He was teaching with authority. Chifukwa chachani Ambuye Yesu amaphunzitsa ndi authority? Chifukwa chani nthawi zonse akacheza ndi anthu, akaphunzitsa anthu, akachiritsa anthu, amabwerera kwa Atate ake, ukapemphera, ukadzipanga renew, kukatapaso mphamvu. Inu ndine, do we have authority? Kapena tili ndi power chabe. Muchingerezi zimaveka bwino koopsa. Power and authority. Ambuye Yesu sikuti amaphunzitsa ndi power, amaphunzitsa ndi authority. Power ndi chani?
pa Chingereza amanena kuti ability to influence or control others, kuapangitsa anthu ena kuti apange china chake kapena kuwalamula kuti apange china chake. Izi anthu timapanga pogwiritsa ntchito mphamvu zathu, pogwiritsa ntchito persuasion, kuyankhula ndithu mumpangitsa munthu kuti agodoke, kapena pogwiritsa ntchito ma resources athu, pogwiritsa ntchito chuma chathu, pogwiritsa ntchito nzeru zathu, knowledge imene tili nayo, pogwiritsa ntchito nyonga, physical strength, pogwiritsa ntchito charisma kuti anthu ena anangobadwa basi opangitsa ena ake kuti ataketake, kapena pogwiritsa ntchito zinthu zimene zatiyandikira ifeyo. Chabwino, iyo ndi power. Koma kawiri power sizimatha bwino. Koma tikhala anthu amene tili ndi authority. This is recognize the right to exercise control. Sizimatengera kuti ndi wang'ono chotani, sizimatengera kuti ndi wamkulu chotani, sizimatengera kuti ndi wamfupi chotani, kapena ndi wamtali chotani, ndi wakuda chotani, ndi woyera chotani. N'chifukwa chake Ambuye Yesu adadziwa kokatapa authority yawo, kokatapa poti pachichewa timangoti mphamvu, amakatapa kwa Atate yawo. Inu ndine ngati tikufuna tikhale ndi authority, not just power, let us learn like Jesus to connect always to the Father. Ndipo chachitatu tikumva kuti Ambuye Yesu adachiritsa munthu amene anali ndi mzimu omuyipitsa. Ndimafuna tione zinthu ziwiri ndi mfundo imeneyi. Choyambirira, chiwanda choyipa, mzimu oyipa amapezekanso in the church, in the synagogue. We are all unclean in one way or the other. Tosefe ndife oyipa, tosefe tili nchiwanda china chake. Timapezeka mchechi inde, koma tili nchiwanda china chake. Komatu ena tagundika kuona matope a ena, tagundika kuona ufiti wa ena, tagundika kuona ziwanda za ena, tagundika kuona kufoka kwa ena, tagundika kuona mphwene, kamphwene mmaidziwa ukagona kuli ena amatulutsa malovu ndi malovu aja akauma amalemba china chake. Tagundika kuona mphwene za ena. So much so that tikupanga categorize sin. Mahule, wotamba, achiwerewere, chakuti, akuba. Yes, tikuyenera tizidzudzula tchimo. Koma tisafike pa muyeso opanga categorize kuti tchimo ndi uhule okha, tchimo ndi kuba kokha, tchimo nkutamba kokha. Ayi, in fact, ambiri mwa ife ndife odzipembedza ifeni. Kodi suja Ambuye Yesu adanena kuti lamulo lopambana ndili uzikonda Ambuye chauta ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi mphamvu zako zonse. Ndipo ukapanga zimenezo uzikonda anzako monga umadzikondera iwe mwini. Tsono timavutika kuloza chala awo amene machimo awo akuonekera, koma ife tikulephera kukonda aneba, tikulephera kukonda ana athu, tikulephera kukonda akazi athu, tikulephera kukonda amuna athu, tikulephera kukonda ansembe athu, tikulephera kukonda atumiki athu, ashehe athu, abusa athu, ife azibusa, ife azilangizi, ife ansembe, tikulephera kukonda akhristu athu. Yet we are busy categorizing sins. Ayi. Ambuye Yesu akunena kuti nchali chimo nkachisimo mudapezekanso munthu wa mzimu omuyipitsa. The question is, ndili ndi mzimu otani? Mwa ine ndanena, mwa ife ndanena, mwa tonsefe muli ziwanda za mitundu. Let us go back to Jesus and say, Ambuye mundichotsere chiwanda changa. Ndipo fundo yomalizira imene tipatse mfundo ziwiri ndi the command of Jesus. Ambuye Yesu adayankhula mawu awiri omulamula mzimu oyipa uja. Choyamba adanena kuti khala chete. Atauza kuti ukhale chete, adauza kuti utuluke. Usangokhala chete chabe utuluke. Pali mfundo zinayi pamenepo. Pa mfundo ya namba 5 yo. Choyamba, nchifukwa chani Ambuye Yesu adachiuza chiwanda chija poti chimanena zoona kuti ndakudziwani ndinoyera uja wa Israeli. Mmalo motenga that as a promotion kuti Ambuye Yesu adzionetsere poyera kuti ena mmakayika ndi chiwanda chikudziwa kuti who am I. Koma tikuona kuti akuchiretsa khala chete. Nchifukwa chani? Ambuye Yesu amafuna kuti tizipanga focus our attention on the teachings and deeper knowledge ya iye mwini. Tisakhazikike pa zozizwitsa zimene amapanga. The kingdom of God is all about kumvetsera mawu a Mulungu ndi kumachita kufuna kwa Atate. It's not all about kuchita zozizwitsa. Tikangana chikhristu chambiri mwa ife chagona pamenepo tikufuna kuti tizingona zozizwitsa, tichiritsidwe, basi tilandire promotion. Ngakhale ulalika kumene mwina nzimene tagodokera, amene aja ndiye man of God amachiritsa, amene aja amapanga promotion, akapemphera munthu akuti zimamuyendera, katundu onse amapezeka. Ngati mmatha kupemphera bwino nkumachiritsa anthu, pitani ku mental hospital kula anthu ambiri odwala akusowa mphamvu zanu. Pitani ku central hospital kula anthu ambiri odwala akusowa machiritso anu. Pitani nzipatala zambiri za ma district ena ali nzinyumbamo akusowa mphamvu zanu. Tisanamize anthu chifukwa chongofuna kuadyera ndalama kunena kuti timachiritsa. Kuchiritsa is a gift we can't brag about. Tikachiritsa anthu
tizingonena kuti dzina la Ambuye litamandike, koma our primary purpose nkuwathandiza anthu kuti amudziwe Mulungu, ankonde Mulungu, antumikire Mulungu, ayanjane naye Mulungu. No wonder Jesus akuchuza chiwanda chija, ukungofuna anthu adziwe zozizwitsa zimene ndachita, khala chete. Chachiwiri, maintain the proper timing for the revelation of his identity. Ambuye Yesu sanafune kuti adzidziwitse ku dziko nthawi yake isanakwane. Nthawi yake yoyenerera adadzadzidziwitsa kuti ine ndine mwana wa Mulungu. Chifukwa Herode uja amafunsa kuti ndinu mfumu, amanena kuti mwati Herode ndinutu. Koma nthawi imene amachita zozizwitsa zosiyana-siyana, samafuna anthu adziwe kapena anthu amutsatire chifukwa cha zozizwitsa zimene akuchita. Number 3, ku ufundo number 5, nchifukwa chani Ambuye Yesu adachilamula chiwanda chija. No matter how much you've done, don't allow your enemies to praise you. They have a habit of kupotoza choona. Oko ndani wanu mutachita zabwino zotani, musalole akuimbireni m'manja, akuyamikireni, akuthireni uchi, akuthireni sugar. Ayi. Mukachita zabwino anthu nkumayamikira, muzingoti dzina la Ambuye litamandike. Muzingoti ndinu antchito chabe. Kawiri anthu timapotoka, timalowerera chifukwa timalola adani azikamba za ife. Ambuye sadamulole mdani kuti akambe za iye, because no matter what mdani ali ndi kuthekera kopotoza choona chimene chili mwa ife. Ndipo atamulamula kuti akhale chete, adamtulutsa. Be out. Adachilamula chiwanda chakuti chituluke. What is it in me that is dragging me away from Jesus? Chimenecho Ambuye lero kuti chituluke. Tapempha Ambuye mawu awa onena kuti tuluka, amveke makhalidwe anga osiyana-siyana. Makhalidwe amene akusemphana ndi usembe wanga atuluke mwa ine. Makhalidwe amene akusemphana ndi banja lanu atuluke mwa inu. Kuti zimenezo zitheke, tiphunzire kumapezeka mnyumba ya Mulungu. Mmene mmakhala Ambuye Yesu amene amatulutsa mizimu yoyipa, amene akutithandiza tsiku la lero kuti titamande dzina lake. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.